Maioria komunidade iha aldeia Aikakeu, suku Becora, halo ligasaun ilegál ba eletrisidade hodi dada bee moos. Fiu eletrisidade ne'ebé tabele dezordenadu iha aldeia Kakeu Laran, suku Becora, tanba abitante sira mak halo ligasaun ho ilegalmente hodi dada bee moos, tanba tinan barak ona komunidade iha aldeia ne'e la asesu ba bee moos. Aktu komunidade nian hodi halo ligasaun eletrisidade ho ilegalmente ne'e halo fiu dezordenadu no fó ameasa ba komunidade nia vida iha tempu udan. Abitante ne'ebé hela iha aldeia Kakeu Laran informa, komunidade iha aldeia ne'e foti desizaun hodi dada eletrisidade ho ilegalmente ne'e, tanba tinan barak ona la asesu ba bee moos. Fiu sira-ne'e tanba presiza atu liga ba DAP. Maibé mós fiu metan sira-ne'e ne'ebé aliran tiha aas ne'e, ne'e mós prejudika tanba iha ne'e momentu udan boot ida rai tarutu, entaun ne'e mak fiu sira-ne'e monu hotu. Konsege fiu boot ne'e monu tun tiha, depois EDTL sira mai hadi'a kalan boot, maibé sira hadi'a mas la hanesan fali ida uluk. Entaun, tanba ne'e mak prejudika fiu sira-ne'e, fó risku tebetebes, dala ruma, até dala ruma monu. Entaun ami tenke bá hasoru, bá relata iha EDTL para atu mai hadi'a, maibé sira hadi'a, maibé dala ruma hadi'a la hanesan ida uluk ne'e. Entaun prejudika ba ema ninia seguransa ba komunidade sira iha área ne'e. Tanba perigu tebetebes ba ema nia vida. Tak, EDTL la'o bá la'o mai ne'e sira bele observa ida-ne'e perigu ba ema ninia vida. Entaun sira loloos bele hadi'a, maibé ema ida-idak iha nesesidade, iha nesesidade, entaun sira tenke dezarraska oinsá para sira bele liga ai. Tuir xefe aldeia Kakeu Laran, komunidade espresa sira-nia hirus liuhusi aktu ne'e, tanba tinan barak ona BTLP la halo kanalizasaun hodi fornese bee moos ba komunidade iha aldeia ne'e, maski autoridade lokál hato'o beibeik ona karta ba parte EDTL atu rezolve problema ne'e. Daudaun komunidade sira tau fiu nungranga ne'e, la'ós signifika katak la'ós komunidade mak hakarak tau rasik tanba ne'e sira-nia be suspirasaun bee durante be ita-nia PAM de'it mai halo, halo la halo to'o agora estrada de'it mai hadi'a ne'e, ami-nia bar laran hadi'a ne'e, mak komunidade sira araska liu bee. Sira ne'e mak sira mós hakarak planu ida, mas to'o tempu ne'ebé estrada hakarak hasai, sira prontu atu hasai. Maibé sira tau para hodi uza sementara tanba nesesidade bee ne'e tanba estudante barak uza hodi bá eskola, han hemu ne'e hakarak lakohi tenke. Se agora mak bee la mai loron haat loron lima mate ona tanba ida-ne'e tenke mate. Haree ba udan dala ruma sira loos tiha, sira-nia ahi sira loos tiha. Depois udan laiha sira dada halo tanba bee ne'e hakarak lakohi ita dehan dada ho DAP ne'e. Se ita la dada, bee la mai ida. Se ha'u hato'o ona BTL, ha'u hato'o dala rua ona. Karta ne'e bá dala rua, maibé sira la nunga mai sem koñesimentu ha'u-nia karta ne'ebé mak bá ne'e. No mós ho estrada ne'ebé mak ha'u halo karta bá, IGE rasik mai topa tiha hotu ona, ita-nia vise-ministru, ministru rasik to'o ona ne'e, mas promete de'it mai halo to'o agora seidauk halo. Uma-kain kuaze 800 mak hela iha aldeia Kakeu Laran, suku Becora, no tinan haat ona la asesu ba bee moos. Aleinde problema bee moos, komunidade iha aldeia ne'e mós lamenta tebes ho governu, tanba durante ne'e la tau matan ba estrada iha aldeia ne'e, maske parte Ministériu Obras Públikas foti ona dadus. Dilma Suzeti, GMN.